Pafupifupi kwa wina aliyense amene wakhalapo mdziko la eni, South Africa to be specific, amadziwa kuti kukhala ku dziko la eni ake ndi chinthu chovuta kwambiri chimene palibe amayeneka kuti azichitenga for granted. Kukhala mdziko la eni ake limene iweyo mwini wake umakhala ndi maufulu ochepa kwambiri ndi chimodzi mwa zinthu zovuta zimene anthu ambiri sakwanisa kuzindikira kuti kodi zinthu izi zimakhala zovuta motani. So mu video ya msiku wa lero ndakubwereserani mnyamata amene dzina lake akuti ndi Loxy B. Anayimba nyimbo mutu wake akuti Ulanda. Ndi ndifuna ndikupempheni kuti tikhale limodzi timvere nyimbo imeneyi. Let's do it. Hey, wanganya khala kwavene Yo, S1. huweteka khala kwavene niuzya niuzya waphalile lukusepili chalo chavene ulanda chalo chavene ulanda chalo chavena mama ulanda chalo chavene ulanda chalo chavene ulanda chalo chavene ulanda chalo chavena mama ulanda chalo chavene ulanda. Okay, so nyimbo iyi nga kwa amene mwina mwake zikuvuta kuti muimvetsese, nyimbo akukamba zakuti dziko la eni limakhala lovuta kwambiri kuti mwina mwake munthu ukalikwanirise zikafika pakuona kuti ukukhalamo mokuti iwe zikusangalasa. So kwa amene muli ku South, nyimbo iyi tiyikonda. Okay, koma choyambira chimene chandisangalasa ndi chonko chonko kuno kuti tikaonesesa quality ya video iyi ndiye ili 100 on 100. So video anayijambula ku South Africa plus kuyijambuliranso ku Malawi. Amene anapanga beat ndi S1 wa ku Malawi. That means kuti we are moving forward. Why not? Khala kwavene nganya ulanda ndionela naona vilango kukala vyaka vyaka ntchito nokugwira amama chalo chanitunda amama akwale niverengeko kugwira ntchito imwe nomalipilo cha kuwafumba iwo ngakalipilo cha amama chalo chanitunda chalo chavene. Okay, so koyambirirako akungokamba nkhani zokhuza ndi basic imene timazidziwira kuti ku dziko la eni yake umakhonza kukhala nthawi yayitali ukugwira ntchito kenako at the end bwana nkuza osazakupatsanso malipiro. Like why? Then kulandira foni ku Malawi kuwauza kuti ndalama ulibe, palibe wina yense amene amakukhulupirira. Wow. Ulanda chalo chavene ulanda chalo chavena mama ulanda chalo chavene ulanda chalo chavene ulanda chalo chavene ulanda chalo chavena mama ulanda chalo chavene ulanda. Okay, honestly nyimbo ndaikonda for one reason. Okay, zifukwa ndi zambirimbiri, but one reason imene ndifuna kuwuzani panopa ndi zankhokuna kuti tonse mmene tingati tingayimvesere bwinobwino mwachidwi nyimboyi, tikumva mabiti, like tikumva zida zimene tinazisowa kalekale mu nyimbo zathu za chinyamata zimene zikutuluka panopazi. Tinazisowa kalekale, tinkazimva nthawi imeneyo magumbagumba zimaradio zakale zija ana mathupini nkhani isakukhuzeni, but nyimbo izizi like nyimbo zokiya chonchi, like nyimbo zofika zomafika kumamveka chonchi tinazisowa ku Malawi. So nyimbo izizi kubweranso kachiwiri, yeah, and then nyimbo yonso nkuzakhala more relatable. So zingondikumbusa kuti zoyimbira ngati izizi nyimbo ngati izizi like mabiti ake ngati awa makolo athu ankavina ndi ma wireless ochokera ku South Africa. Now nyimbo izi zikujambulidwa ku Malawi ndikumakayimbidwa ndiso a Malawi amene akukhala mdziko la South Africa, kenako ndikumabweranso ku Malawi kuti tizazimvere. Do you see any connection there? Let's just see. Tikukalanga ise nomutende vene kuchalo vakukana chalo chavene ulanda chalo chavene ulanda maganizo yakunizela kuti ine nivele kukaya palanguwona. Kaya nilijena pulote wa mama ndipo nguona cha chalo cha vene ulanda, chalo cha vene ulanda, chalo cha vene. Okay, mwayikumbukira nthawi ija imene Amalawi ambiri amadandaula kuti nyimbo za Chimalawi kwambiri zimangokhalira kukhala nyimbo zodandaula, zimangokhala kuyamba nyimbo za mavuto, mangokhala nkhani yokhuza mavuto, ife kumalawi kuno mwakuti, ife kumalawi kuno mwakuti, achina Mbenjere, ndikanakhala passport nkanapita ku Joni. Nyimbo zakalekale zokuti zimadandaula zimakhala zokhuza ndi mavuto. Nyimbo iso is more like akuyankhulanso kuti ngakhale ku ziko la inilo sikuti kuli mtendere, ngakhale ku ziko la inilo sikuti kuli ulemu, ngakhale ku ziko la ini limene tikanakhonza kusiliralo sikuti kuli zinthu zokoma zimene tikuyeneka kuzisilira. Nawonso anthu akumenekoko amakumanako ndi mavuto, anthu akumenekoko nawonso amakumanako ndi mavuto. So mu nyimbo iyi akambako zinthu ngati zinthu zakuti ziko ilili timakhalira kuvutika nthawi zambiri, kumatha kutha zaka zambirimbiri tisanapeze chinthu cholozeka olo ntchito yolozeka, ndiye then kenako kupezekenso kuti kumalawi tikulephera even kugula malo, tikulephera kupanga zinthu zolozeka, ziko la ine si zinthu zopangira nawo. So I love this 'cause I can relate, like munthu amenenso ndinapitapo ku South Africa ndikukakhala zaka zingapo, kenako ndikubwera, and ndikuwuzeni chinthu chimodzi, ndichakuti nyimboyi akuyankhula chilungamo, ziko la ine. So you can see this guy pa screen, right? I just like the way he dress. Okay, I just like the way he dress. Zikutikumbusabe nyimbo zakalekale zomwe zija. So ukoko still more ndi ku South Africa, mukhoza kuona sewo mmene ulili ndi South Africa. I don't need to defend myself, but still more ndi ku South Africa. Tiye ndi ten. Na mama ulanda, chalo cha vene ulanda, chalo cha vene ulanda, chalo cha vene ulanda, chalo cha vena mama ulanda, chalo cha vene ulanda, chalo cha vene ulanda, chalo cha vene ulanda, chalo cha vena mama ulanda, chalo cha vene ulanda, chalo cha vene ulanda, chalo cha vene ulanda, chalo cha vena mama ulanda, chalo cha vene ulanda. Ndakhala ndikuyankhulapo m'mbuyomu, makamaka ku nkhani yokhuzana ndi ma upcoming artist, kuti ma upcoming artist nthawi zambiri taziyeserani kuti ngati mukujambula video, inde ndinu upcoming, sitikulesa, tikumvesesa ndithu and tikuvomereza kuti inuyo ndi upcoming artist, koma at least please production yanu ikhale production yokuti wina aliyense ayimvesesa, production yanu ikhale production yopereka chiyembekezo kwa anthu, ikhale production imene wina aliyense ayikhumbira, ikhale nyimbo ije yokuti wina aliyense asangalala kuti mwayimba nyimbo. So yeah, this is the way to go. Okay, I saw akuti Ulanda, nyimbo yolembedwa ndi Roxy B Malawi, produced by S1 Beats Malawi, video by, yep, munthu akenda ameneyo. So tiye tiyankhuleni chilungamo guys, tiyankhuleni chilungamo, tiyankhuleni chilungamo iti kuyankhula kuti kukhala ku dziko la ine ndikumakhalanso ndi nthawi yomapanganso ma side hustle, ma side hustle, but kumapanganso zinthu zina ngati izizi, tiye ndi chinthu chimodzi chopambana chimene wina sakuyeneka kuchiyamikira, chinthucho chimodzi chimene wina aliyense sakuyeneka kuchidziwa. Guys, onani, onani level, onani level ya production kwa upcoming artist. Alipo even ma artist ena okuti anayamba kale atulutsa nyimbo zingapo, anthu ambiri amawadziwa, nyimbo zawo zahitapo, but still more production yawo ndikumayichitabe ngati. Okay, so guys, kwa wina aliyense amene ndi upcoming artist, this message is for free. Nkhani ndi yakuti inde ndi nyimbo yanu yoyamba ku dziko la Malawi, inde ndi nyimbo yanu yoyamba kulowa mu studio, koma sikuti zifike pochita kujambulira foni, sikuti zichite pongotenga basi kamera HD basi kupita kukajambula paja, zosapanga color grade ka, zosapanga chani, no. Nyimbo yathu yoyambirira pamene tikuyitulusa, tiye tione kuti china chilichonse chili mchimake, and then you can see the quality, then you can see the quality, arrangement, direction ndi china chilichonse, zinthu izi zili pa 100. So yeah, Ndasangala kwambiri kuti ndakumbukira nyimbo imene yandikumbusa kalekale ndili ku South Africa, kumalankhula kuna kuti, koma kodi siku lina ndizapita kwathu, ndizikakhala mwaufulu, ndizikakhala mwamtendere, even ndipeze ganyo, ndisapeze ganyo, ndizikakhalabe chimodzimodzi. So dziko lawo ini mavuto, dziko lawo ini mavuto. So yeah, ndasanga ndi nyimbo ngati iyi. Kwa amenenso muli ma upcoming artist, mukufuna at least nyimbo zanu amalata azimvera, mufuna mulinkane ndi ine, namba yanga ndi yomwe ija. Mungopita pa Facebook ndikachita search Sam Mavita, mukapeza pali namba yanga, ikulowera to WhatsApp, or else link me pogwiritsa ntchito namba iyi pa WhatsApp pokha. Ndipo ngati muli ku Malawi, gwirisani ntchito namba iyi kuti, gwirisani ntchito namba iyi kuti mundiimbire. Yeah, it's your boy Sam Mavita. It's your boy Sam Mavita. So big up to Roxy B Malawi. It's your boy Sam Mavita. I'm out. Peace. Tikukalanga ise nomutende, vene kuchalo vakukana, chalo cha vene ulanda, chalo cha vene ulanda, maganizo yakunizela kuti ine nivele kukaya palanguwona kukaya niliche pulote wa mama, ndipo nguwona cha chalo cha vene ulanda, chalo cha vene ulanda, chalo cha vena mama ulanda, chalo cha vene ulanda, chalo cha vene ulanda, chalo cha vene ulanda, chalo cha vena mama ulanda, chalo cha vene ulanda, chalo cha vene ulanda, chalo cha vene ulanda, chalo cha vena mama ulanda, chalo cha vene ulanda, chalo cha vene ulanda, chalo cha vene ulanda, chalo cha vena mama ulanda, chalo cha